Teˇ hpawˇ k'awꞈ hpawˇ a ngawˇ shehˍ ngawˇ a, ngaˬ htaꞈ te leh te ve mehˍ. Yaꞈ nyi นะครับ chi hk'e mehˍ chaw hui, chi hk'e heˆ yaˇ mehˍ. Awˬ pawˇ neh teꞈ heˆ kaˇ laˇ mvuhˇ miˬ lo. Nyi te a ve jaw nehˆ jaˇ, nehˆ daꞈ jaˇ law mehˍ. Te daꞈ jaˇ law. Oˇ daꞈ jaˇ mehˍ awˬ pawˇ neh teꞈ heˆ. ดีงามเลยนะครับ ข้าวปุ้น โอ้ ตำข้าวปุ้นปีใหม่นะครับ ญาติพี่น้อง ชนเผ่าแบดอย คนลาหู่ หรือว่าคนดอย Okay, sesame oil, or sometimes we can use, how do you call, peanut butter too. Mostly they use sesame, either black or white or brown. Tastes very delicious.